Hai semua, salam plane spotter. Video ini adalah proses landing dan take off pesawat Trigana Air Service di Bandara Wamena. Oke, nah sebelum video ini berlanjut, kalian jangan lupa untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga follow Instagram saya. Dan tekan tombol like jika video ini menurut Anda bagus. Jika terdapat kesalahan atau ingin memberi masukan, kalian bisa komen di video ini. Oke, terima kasih semua. Ayo kita lanjut ke videonya. Nah, singkat sejarah untuk pesawat ini ya teman-teman. Oke, pesawat ini berasal dari maskapai Trigana Air Service yang telah berdiri dari tahun 1991 dan masih berdiri hingga sekarang loh teman-teman. Nah, teman-teman, pesawat ini berjenis ATR 72 seri 200 dengan registrasi Papa Kilo Yankee Romeo X-Ray dan memiliki dua buah mesin baling-baling berjenis PW100-150. Nah, pesawat ini pertama kali mengudara pada tahun 1992 dan dioperasikan oleh maskapai Prancis dengan nama TIT pada tanggal 1 Februari 1993 dengan registrasi Foxtrot Golf Kilo Oscar India, dan pesawat ini menjadi maskapai Trigana Air Service pada tanggal 1 Februari 2008. Sekarang pesawat ini hanya melayani rute pendek atau yang biasanya disebut rute perintis seperti Wamena tujuan Jayapura dan Wamena tujuan Dekai. Nah, dan itu dia sedikit sejarah singkat pesawat ini ya teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.